yakavi ni siga nikua. Taleitaka vua na nomuni veiliutaki ena yakavi ni siga nikua. Jiova, vinaka vakalevu ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na bula. Jiova, keimami sa kerea na nomuni veivosoti ena yakavi ni siga nikua. So na ka keimami vakayacora ena yakavi ni siga nikua e sega ni tokai kina, e sega ni rokovi kina na yacamuni ena yakavi ni siga nikua. Jiova, keimami vosota mada na neimami bula druka. Keimami sa vosoti ira na cakacaka vei keimami ena yakavi ni siga nikua. Jiova, ni qai vosoti keimami tale ga kina ena yakavi ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni bula ni veiliutaki ena yakavi ni siga nikua. Bula ni qase levu, bula ni global director ena yakavi ni siga nikua. Masulaki vei kemuni na bula ni First Family. Father, I pray over their life this lovely afternoon. Father, na bula ni EM Pro Events, EM Media, EM Operation, their adorable grandchildren. Father, Jiova, ni qai veimaroroi, ni qai veitauvati ki na nodratou bula ena yakavi ni siga nikua. Jiova, ni qai curu o, curu vakawaqa ki na nodratou bula ena yakavi ni siga nikua. Me ratou sa maroroi, karoni mai na ligamuni sa dau veimaroroi. Jiova na noqu Kalou, ena yakavi ni siga nikua. Vakacabocabotaka sara na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vakacabocabo sara vakalevu ena yakavi ni siga nikua. Karua ni ulutaga vei keda. Vakacabocabotaka mada na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Karua ni ulutaga meda masulaka na soqosoqo lotu NCF. Masulaki mada na turaga qase levu, matavuvale vaqase levu. Masu, masulaka na matavuvale vaqase levu. Cabora tale ga vei ira na veitalatala qase ena vei zone. Vei ira qo ka ra vakasaqara na liga ni Kalou, vakasaqara voli na Kalou. Meda veivuketaka, meda masuti ira. Meda masuta na Kalou qoka ena vuku ga na nodra veivuke, veivuketaki ena loma ni soqosoqo qoka, na soqosoqo ni lotu qoka na NCF. Masulaka na vei worship center, na veitalatala qase, na vei zone, vei worship center. Ena yakavi ni siga nikua era sotava tu na dredre, keda sega ni kila. Era kila tu na dredre era sotava tu. Keda sega ni kila, ia kila taudua ga na Kalou. Masuta, kerea na Kalou me qarava, me raici ira na veitalatala qase na vei zone, me raici ira na veitalatala na vei worship center. O ira na radini talatala qase, o ira na radini talatala. Cabora vei ira, o ira qo ka ra liga ni cakacaka tiko ena loma ni zone qoka, ena loma ni soqosoqo lotu qoka na NCF. Cabora vei ira, cabora vua na Kalou. Masulaka tale ga vei ministries, na children's ministries, youth ministries, na men's ministries, na women's ministries. Masulaka, na dredre, na liga ni Kalou ena vei ministries. Me rawa kina, me ra raica kina na lagilagi kei na totoka ni qaravi Kalou. Na veika era tau kina, masuta, masuta tiko na Kalou. Meda vakabauta tiko na nona masu, vakabauta ni sa tiko na Aleluya. Vakacabocabotaka mada ga na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakatolu tiko mada ga ni ulutaga me keda na cabora vata ena yakavi vinaka nikua. Da cabora sara mada ga ki vua na Kalou na soqoni ena yakavi vinaka ni siga nidai. Dua tale na yakavi ni siga Moniti. Regional Leaders Training ena yakavi ni siga nikua. Porokaramu keda vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Cabora mada ga ki vua na Kalou ena yakavi nikua. Tu saqata na veiyalo e sega ni vaka na loma ni Kalou. Yalo ni vakatatao, yalo ni vakalatilati, yalo ni via moce, yalo ni wadra, yalo ni dusi, yalo ni vakalelewa. Yakavi vinaka ni siga nikua, cabora mada ga ki vua na Kalou. Komitaka mada ga ki vua na Kalou na veiqaravi. Soqoni vakarau me keda na vakaturu mai na yakavi ni siga nidai. Vakauasivi na vosa ni Kalou keda na vakatavulici kina ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kevaka o sa qai yaco tiko mai, cabora mada ga ki vua na Kalou na soqoni ena yakavi nikua. Kerea vua na Kalou me na veiliutaki, kerea vua na Kalou me na vakayaco ka. Kerea vua na Kalou me na veituberi ki na veibula vakayadudua ena yakavi vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga ena yakavi vinaka ni siga nidai. Keimami sa cabora, keimami vakavinavinaka ki vei kemuni na Kalou ena yakavi yakavi vinaka ni siga edaidai. Haleluya. Haleluya. Vakacabocabotaka mada na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vakacabocabo sara vakalevu Turaga, vinaka vakalevu. Yakavi vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na soqoni. Vakarau me keimami na lako curuma ena yakavi nikua. Tamaqu, keimami sa commit-taka ki vei kemuni Turaga na Regional Leaders Training ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ka24 ni siga. Haleluya. Ni vula ko June, vinaka vakalevu Turaga. Ni ko ni na veiliutaki, veituberi, veivakaukauwataki. Porokaramu keimami na lako curuma Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga na tukuni yalo keimami na rogoca. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga na nomuni vosa Turaga keimami na vakatavulici kina. Ena yakavi vinaka nikua, tusaqati, cavuraki, talaraki, tagutuvi Turaga na veiyalo eso e sega ni vaka na lomamuni. Ena veivakalatilati, ena veivakatatawa Turaga. Keimami na dabe, keimami na vakarorogo na kena cemuraki, kavuraki Turaga. Nomuni vosa na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua Turaga. Ni qai tiko vata kei keimami ena yakavi nikua, ni tekivuna, ni tiko e loma, ni tinia vata kei keimami. Vata kemuni na Alifa Tamaqu, kemuni ko ni tekivuna, kemuni tale ga ko ni tinia ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Tamaqu, keimami sa qai masu. Sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Na yaca ni bula, na yaca ni kaukaua, na yaca ni qaqa. Na yacamuni duadua ga Jisu. Yaca me neimami Turaga. Yaca me neimami iVakabula dina, dau loloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vakasausautaka mada vakalevu na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nidai. Dua mada ga e kaila vua na Kalou. Rogo lailai. Dua mada ga e kaila vua na Kalou. Haleluya. Lululu sara vei koya tiko e yasamu, sa mawi, sa matau, tukuna vei koya. Daru na vakabulabula tiko, e daru mai qarava na Kalou. Dua tale na mataka ni siga vakaNiti ena yakavi vinaka ni siga nidai. Emeni. Lavea mada ga na ligamu imatau. Kidavaka mada ga vakadua na Yalo Tabu ni Kalou, rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Hallelujah. Toro tiko na gauna oqo, veikidavaki tiko ni vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Hallelujah. Taumada kidavaka tiko na bula ni veiliutaki ena yakavi vinaka nikua. Ni rau sa bera tiko mai. Keda sa veikidavaki tiko yani kina na nodratou bula vakamatavuvale, bula ni Qase Levu, bula ni Global Director, bula ni Atirai, nodratou bula na isolisoli, nodratou bula na makubundrau. Soqosoqo lotu, dua mada na vakasausau. Kidavaka tiko na nodratou bula ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kidavaka tale tu ga na matavuvale vakaitalatala qase, na dabe tiko ena yakavi vinaka nikua. Talatala qase, radini talatala qase ena yakavi vinaka ni siga nikua. Talatala, radini talatala, dau ni veiqaravi ena vei worship center, cell group, na vei preaching point. Keda na leaders, keda duri ena yakavi nikua, toro tiko na gauna oqo. Kidavaka tiko na nomuni bula ena yaca mana, na yaca sau, na yaca ni Gone Turaga o Jisu, ena yakavi vinaka ni siga nidai. Lululu sara vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya, au sa kidavaki iko tale ga ena yaca i Jisu. Emeni. Dau tukuna vakalevu Qase Levu. In order for the miracle to come, we have to set the condition. Ia na condition ya, kedaru na vakavinavinaka ena yakavi vinaka ni siga nikua. Haleluya. Tukuna, raica vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya, toso mada ni vakalailai. Ko via vakavinavinakataka na noqu Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Emeni. Haleluya. Haleluya. Jisu. Haleluya. Vakasausautaka mada na Kalou ena yakavi nikua. Rawa ni toro sobu tale na nomu idabedabe ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ni da na kidavaka tiko na matanitu ni yalo vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Talatala qase Viliame Taufa. Cavutu mai na koro ko Nasau, moce mai Lau. Vakawati vei ira dina talatala qase Fatafei Taufa. Dua tiko na nodrau gone yalewa rairai totoka. turaga oqo e cakacaka tiko vaka Senior Procurement Analyst ena Ministry of Economy. Erau veiqaravi tiko ena Laucala English Zone. Biuta vata na ligamu, ni da kidavaka tiko na nona bula ena yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Bible says in Luke 9:23 to 24, "Whoever want to follow me must deny self, take up his cross daily, and follow me. Whoever want to save his life will lose it, and whoever loses his life for my sake will save it." Acts chapter 20, verse 24. "However, I consider myself worth nothing to me, but to finish the task and to complete the race that the Lord Jesus Christ has given me, the task of testifying the good news of God's grace." Praise the Lord. Au tu cake ena yakavi nikua, au taumada au vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi nikua, na nona loloma, na nona yalodina, na nona veimaroroi na noqu bula. Rawa kina niu mai duri, meu mai wasea ga na nona vinaka na Kalou kei na veika e cakava tu na Kalou ena noqu bula, vaka tale ga kina na noqu vuvale. Au vakavinavinaka tale ga na nodrau bula na veiliutaki ni soqosoqo lotu, na bula ni Qase Levu, na bula ni Radini Qase Levu, na nodrau dau veitrustaki na noqu bula kei na nodrau lomana na Kalou. E mai vakabulai kina e dua na bula ena yakavi ni siga nidai. Au vakavinavinakataka kina na nodrau bula baleta na nodrau lomana na Kalou sa rui duatani. Amen. Kei na nodratou lomana na cakacaka ni Turaga vakavuvale e duatani toka vakalailai. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ena vuku ni nodratou lomana na Kalou ya. E mai vakabulai kina e dua na bula e duri tiko ena yakavi ni siga nikua. Au via totolo na gauna oqo meu vakavinavinakataka na bula ni Radini ena yakavi nikua. Vakavinavinakataka vakalevu na nona yalodina kei na nona dau sapotaka tu na veikacivi e kacivi kina na noqu bula ena loma ni soqosoqo lotu, vakabibi ena vuku ni veiqaravi ena loma ni vuvale na First Family. Au vakavinavinakataka ga vakalevu na nodrau bula na noqu itubutubu, na nodrau digitaka meu lako mai Suva meu mai vuli. Amen. Baleta e levu era yacova ga na kalasi walu sa ra tugani mai na koro. Au vakavinavinakataka vakalevu na nodrau bula na noqu itubutubu ni rau rai sara vakabalavu meu lako mai Suva meu mai vakacavara kina na noqu vuli ena yakavi ni siga nikua. Noqu tukuna ena yakavi nikua, au sa qai curu ga mai, sa tukuna vei au na turu me 5 ga na miniti. Amen. E levu na veika au via wasea. Ia taumada e vica ga na ka au via wasea vei keda ena mataka nikua, ena yakavi ni siga nikua. Kena imatai, na nona yalodina na Kalou ni gauna eda vakadinadinataka kina na ilawalawa se na veikacivi e kacivi keda kina. Kena ikarua, o keda ena loma ni NCF, we are really blessed because we are led by a leaders who love God, who walk the talk, and have the zeal and passion for His God. Hallelujah. Tekivu na yabaki qo, keirau sa veivosaki vakaveiwatini me sa resign o Rajini. Baleta na vuku ni me sa veiqaravi na loma ni vuvale, me sapota tale ga na kaci ni Kalou na neirau bula. Vaka tale kina na vuku ni veiqaravi ena vuvale veiliutaki. Amen. Au a tukuna tale na baki sa vica na gauna sa oti ni o Radini e dua na promotion na caka vei koya. E bau promotion vinaka toka. Amen, e? Na kena isau, sau levu sara, na package e rairai vinaka, insurance, na allowance. Ia e dau levu na nona travel. Levu na nona travel overseas, Pacific Islands. Ni dau travel ya e dau affect-taka na noqu veitosoyaki. Amen. Ka vakabibi na vuku ni veiqaravi ena bodyguard. E dau challenge-taki na noqu bula. Because I have to, na vanua cava ga keitou kacivi kina, I have to be there. Amen. E sega toka ni rawarawa, ia e challenge-taki na bula ni veiqaravi. Tekivu na yabaki qo, ka 9 ni siga ni vula o January, sa tukuna vei Radini me sa resign, me sa veiqaravi vale, baleta ni sa tekivu kini tale ga neirau ka lailai. Sa tatau tale ga na neirau babysitter, baleta sa tekivu vuli tale ga na makubuna. O Radini me sa mai raici neirau ka lailai, me sa veiqaravi tale ga vaka full time e loma ni soqosoqo lotu. Au dau wasea vakalevu na vanua au tukuna yalo kina, au dau lai wasea tale ga na office. Ni gauna e resign kina o Radini, au sa qai, na sausaumi kece au sa qai cakava tu ga na sausaumi. Na saumi ni loan, na saumi ni, na bili, na expenses kece, au sa qai dau sauma tu ga. Amen. Turaga kei na marama, ni gauna e cavuka kina na nona isau o Radini, dau bula tu ga vei keirau $120. a fortnight. Me bale $60 a week. Emeni. Ni da raica na expenses ya, da qai raica tale ga na expenses loma ni show. E challenge taki na noda bula ni veiqaravi kei na bula ni noda lomana na Kalou. Ia vakavinavinakataka na Kalou na nona yalodina. Mai na vula o January me yacova mai na vula o June qo, keirau sarava tu ga na liga ni Kalou. Keirau sarava tu ga na nona veivakarautaki na Kalou ena yakavi ni siga nidai. So na gauna dau draiva tu i gaunisala. So na gauna sa dau, keitou dau talai na veiqaravi, vuku ni veiliutaki. Cici Lautoka, cici Nadi. Na Kalou ga e kila na ka e tu loma ni motoka. Emeni. So na gauna sa dau dromodromo mai na taqe ni waiwai. Ia vakavinavinakataka na Kalou, se bera vakadua ni vakamaduataki au dua na gauna. Meu tawa koso tu i gaunisala. Baleta ni vuku ni kena maca na lori ni siga. Au vakavinavinakataka na Kalou baleta ni cakava tu ga na cakacaka ni Turaga. Au cakava tu ga na cakacaka ni Turaga. So na gauna e dau veiyalolailailai vale o Rajini baleta na nona background e duatani toka vakalailai. Emeni. E ka vou vei koya na ilakolako oqo. E sega tale ga ni matau vei koya eso na ka e dau qaravi. Na gauna e sega kina na ka e sega ni matau vei koya, baleta na draki ni nona bula. O koya susu mai na dua na vuvale, na ka kece tu, ka kece e vakarautaki vei koya, na ka e vinakata e vakarautaki vei koya. Emeni. So na gauna e dau yalolailai, au qai dau challenge tu na noda bula. Keep on pushing on. Move forward. Move forward. Don't step back. Amen. Mai kacivi na tubutubu na marama na tinana na loma ni yabaki sa oti. Keirau a rent tu ga i Laucala. Keirau sa toki Domain, na nodratou vuvale. Me keirau sa lai tiko kina. Baleta ni sa nona ta duadua ga sa tiko i kea. Amen. Ia, na marama, na turaga na tamana dau, keirau dau veicalati toka vakalailai na so na gauna. Amen. Ni kila ga na expectation ya, oti ya qai o Rajini qai vakauasivi ni dua na cauravou e tu ga mai na koro. Amen. Na expectation ya e duatani vakalailai. Qai kena ikarua na gauna keirau qai mai toso kina New Methodist, keirau pusi kalavu sara toka ga loma ni vuvale. Amen. E vakavinavinakataki na Kalou ni gauna keirau sa toki yani kina Domain. E caka tu ga na cakacaka ni Turaga. Amen. Dua na siga sa tukuna vei au o koya, loma ni vica na siga sa oti, sa tukuna o koya vei au, iko sa sivia sara ga na nomu lomana na nomu Kalou. Qarauna tiko. Sa lailai na gauna iko spend-taka na nomu vuvale. Sa lailai na gauna iko spend-taka vua na luvemu. So na expenses iko sa sega ni meet-taka. Iko vakavinavinakataka na Kalou. Na vosa ya e sega ni dreti au sobu. E push-taki au tale i liu meu ciciva tiko ga na Kalou oqo. Amen. So na gauna e vosataki na noqu lako na siga levu oqo. E vakavinavinakataka na Kalou, e push-taki au tiko ga meu toso ga ki liu. Ena yakavi ni siga nidai. Ya na challenges keirau lai lako curuma ena yakavi ni siga nidai. Kemuni dau raica na so na gauna e dau sega ni tiko vakalevu o Radini e so na gauna ni so na noda soqoni. Dau levu na gauna dau duri tu, caka tu na worship. Au dau tagi na yaloqu baleta niu raici kemuni mai, au dau tu mai muri, dau raici kemuni tu mai, soaking in God's presence. Dau tagi na yaloqu baleta niu kila ni miss-taka tu o Radini tale ga se so na experience mai. Baleta na situation ni keirau curuma tiko. Au qai dau tukuna tiko vei koya, kakua ni yalolailai. Kakua ni yalolailai. Baleta ni lako oqo ena so na gauna ena cava mai na ilakolako. Ia keda me na toso ga ki liu ena yakavi ni siga nidai. So na gauna sa dau tarabi mai na expenses ni zone. Na gauna keirau sa qai take over kina Laucala English, au sa tukuna i loma ni zone. Na blueprint kece ni Mai TV. Keirau sa na sauma vakavuvale. Lako tu mai na sosomi. So na gauna mai delay tu, pending tu so na gauna. Loma ni vula sa oti. Ni vakavinavinakataka na Kalou na nona veivakarautaki. Au vakavinavinakataka na Kalou ni so na gauna, veika e so na ka e lavaki mai loma ni zone. Au tukuna toka vei koya, talatala qase, e bolea. Au sa dau wasea ena loma ni zone, au dau tukuna vei ira, au dau challenge-taka vei ira. Qo na ka e lavaki mai me da teitei kina. Kevaka e open seat, kevaka o via sa veiteitei kina, teitei. Ia na ka ga mo ni kila tiko, o talatala qase o koya na teitei tu ga. Amen. Loma ni vica na siga sa oti, au vakavinavinakataka na Kalou. Baleta na nona yalodina na Kalou e se yalodina tu ga vei keda ena yakavi ni siga. So na gauna sa macawa sa oti sa ratou qiri mai na courts, sa pending e so na neirau sosomi. Amen. Qo so ga na ka ratou vinakata mai na koro. Ni au dau rawarawa tu ga na ka ga era vinakata tu mai. Totolo sara tu na noqu lai me sau tu ga ni nona taro. Baleta so na gauna dau sa tukuna vei au o Rajini, sa rau sivia nomu yalo vinaka. Sa rau sivia nomu yalo, nomu solimaka ena koro. Amen. Ia na inaki ni bula au a susu mai kina. Ia ni sa vakayacori na nodra gagadre mai na koro, ia sa qai tu na ka me saumi vei ira. Vakavinavinakataka na Kalou na loma ni macawa sa oti. A ratou message mai na coach, a ratou sa vinakata me lako mai na bailiff, na vuku ni pending ni sosomi. Io, vakavinavinakataka na Kalou. Me yacova mai na gauna ya, me yacova mai na gauna oqo, sa bera ga ni dua na lori ni coach e basika i diva. Au vakavinavinakataka na Kalou. So na gauna keitou masumasu tu kei Qase Levu i baravi. Na siga sara ga me ratou mai pikitaki na ya i vale. Sa ratou tukuna mai na tiki ni siga oqo keitou lako kina, keitou mai pikitaka na ya. Au tukuna sa donu. Au qai dau masu ga vua na Kalou, Turaga, kakua ni vakamaduataki au. Baleta ni ra, kevaka era kila o ira oqo niu talatala qase ni Methodist, na cava era na tukuna? So na gauna au, na siga sara ga ya, au duri tiko i baravi, masumasu tiko. A lako na Qase Levu keirau lai fellowship tiko. Na matai ni lori e kele sara ga e yasai keirau kei Qase Levu, na lori ni coach. Dua na ka e matata kina matanisiga, dua na nodratou draiva ni coach e lako tu yani lai park ga, lai talawai ga ena paipo ga tu kea, oti sa lako sara. Au raica ga ya vaka e indicate ga vei au ni Kalou e vakaraitaka ga mai ni ratou na sega ni lako mai nikua. Amen. Au raica ga na lori ni coach, Turaga, qo ga na lori ni coach au na raica nikua, me ratou kakua ni basika ni vale. E cava e mana wana me cava ni coach, sega ni basika. Hallelujah. Ena nona yalodina na Kalou vei keda ena yakavi ni siga nidai. Ia na sosomi sa qai lako ga mai, clear-taki sara na sosomi e loma ni vica na siga sa oti. Amen. Kena ikarua, eda kalougata o keda na tiko e loma oqo, baleta ni da liutaki tiko mai vua na dua na veiliutaki, rau sa lomana sara ga na Kalou. Amen. Loma ni caka na global, na nodra global, na nodra sota na youth, ena loma ni vica na vula sa oti, lavaki mai me dua na zone me solia e 520 na dola. Amen. Au sa raica tiko na komiti mai loma ni zone, au sa tukuna, talatala qase, na cola qo. Au sa wasea yani vei iratou na loma ni zone, au solia tu ga yani me vaka ga na kena ivakarau, baleta au tukuna o ratou na veiliutaki, Qase Levu, ni kakua ni sogota na opportunity ni seed vei ira na lewe ni zone. Iko dolava ga yani. Amen. Au sa dolava ga yani, sega ni dua respond mai, ka sa donu, talatala qase, na cola. Amen. Au qai raica lesu. Caka tu na sosomi, sosomi tu ga vakalai, me yacova sara ni clear-taki. Au vakabauta ni o ratou na kila tiko o ratou na province. O kila e laucala English. O koya via otioti beka ni zone e clear-taki na nona, e clear-taka na nona sosomi. Hallelujah. Loma ni macawa sa oti, Siga Tabu sa oti na veiqaravi na Christian. Au lako sara yani HQ, lai vakacava ira na veiqaravi. Na gauna au sa lako tu mai kina i tuba. Taqiri noqu talevoni, au tiko mai talevoni tiko yani. Au qai kidacala sa siro mai o Joshua. Hallelujah. Siro ga mai o Joshua ni cauravou oqo e dau vosa ga lotu ga. O koya e solia ga mai dua ga na waqa ni vola. Lesu tale. Au sega ni mani rogoca vinaka sara na ka e tukuna o koya. Au rogoca ga ni solia ga mai o Qase Levu kei Adirai. Au sa yaco i vale. Au sa lai wilika na ka e tu na loma ni envelope ya. E tu kina e 600 na dola. Ena Siga Tabu. Siga Moniti taucoko au sa veiciciyaki tu na noqu vakasama. Se na vakayagataka vakacava na 600 oqo. Amen. Au sa nanuma mai na Mai TV. Baleta ni pending tiko keitou laucala English. Au sa via clear-taka. Sa qai vaka e via lomalomarua. Au sa nanuma noqu motoka. Baleta au dau via upgrade-taka tiko. Baleta ni levu na gauna au dau kotovaki tu na noda lumuti ni noda qase levu. Au dau vinakata meu vakavinakataka na noqu loma ni motoka. Amen. Se vaka tu ga ya, loma ni macawa sa oti. Oti au sa mani vakasamataka baleta ni Siga Moniti, dau so ga na seed lalai au dau cakava tu vei keitou na bodyguard. Au dau raica tu ga na nona veisau na qase levu, na kena lai sava. Hallelujah. Pending tu mai, oti au mani vakataka sara $50 mo lai clear-taka mai na laundry. Amen. Au lako yani HQ lai drop-taka. Au sa mai tiko e muri, vanua ni veisau, sa lako tiko na HQ announcement, na administration. Au sa rogoci Radini Qase Levu sa tukuna o koya na allocation ni dua na zone na global, 600 na dola. Au sa lavea ga na ligaqu, au sa vakavinavinakataka na Turaga. Baleta na Kalou e challenge-taki au, e test-taki au sara ga na 600. Sa oti ga na bogi ni siga ya au sa, au yaco ga i HQ sa tukuna sara ga vei Aunty Mere, qori na neitou seed, 550. Au clear-taka kina. Hallelujah. Au qai yadra cake na mataka ni siga tarava. Au raica ni vaiba tiko mai na noda global director. Matai ni local zone e sauma na nona clear-taka na nona seed ni global conference. Au vakavinavinakataki na Kalou. Au solia, au kila ga au solia 550. Au qai raica ga na koga ni keitou sa clear-taki. Hallelujah. Au sa qai dau vakasamataka tu ga mai. Sega ni dua e tukuna vei au ni sa dua e clear-taka na $50. Au kila tiko ga, pending tiko ga $50. Loma ga ni Vakaraubuka sa oti, keirau lesu ga mai Qase Levu, mai drop-taki HQ. Pasi tu ga mai o koya so na so ni waiwai. Amen. Au sa maroroya sara tiko sa, o, vinaka vakalevu Turaga. Oqo sa na qai clear-taki kina na neitou $50, na neitou $50. Nanoa, sa baci lesu ga mai na veiqaravi. Au lako sobu ga mai, mai drop-taki ga Qase Levu. Solia tale mai o koya e dua na $50. Amen. Au via tukuna tiko ga oqo ni da liutaki tiko e dua na veiliutaki. They walk the talk. And the Holy Spirit in them is very sharp. Hallelujah. Au sa vakusakusa yani vei Aunty Mere, au tukuna vei Aunty Mere, oqo na neitou $50. Me clear-taki na neitou 100, na neitou 600. Qai tukuna tale mai o koya. Talaqasi, o Aunty Rai sa clear-taka o koya na nomudou 600. O na $50 pending tu qori, sa clear-taka o Aunty Rai. Amen. E $100 e tiko vei au. Amen. E vakavinavinakataka na Kalou. Baleta neitou blueprint localalai se pending sara tu ga na vula o June. A mani solia ga ni vei Aunty Mere, na $100 qori, sa clear-taki ga kina na neitou blueprint ni Mai TV na localalai. Au vakavinavinakataka na Kalou baleta o keda da wili ga. Keda wili ga na lewe ni veiqaravi. Na Kalou oqo na qai veivakarautaki. Amen. Au via challenge-taki keda tiko loma ni show. Na loma ni na leaders training na yakavi nikua. We are really blessed because we are leading by a leader. They walk the talk and they are led by the Holy Spirit all the time. Amen. Au via challenge-taki dua na bula. Ni dua beka so na gauna e lako mai na veivakacacani, lako mai na vosa, o sa vesuka e muri. Au via challenge na nomu bula, kakua ni tu vakadua. Toso ga ki liu, toso ga ki liu. O levu na gauna sa tukuni vei au, sa lailai na ka iko, gauna iko spend-taka i vale. Levu ga na gauna iko tu ga, cakava tu ga na cakacaka ni Turaga. E vosataki au, vosataki mai vale, au sega ni vesuka e muri, au toso tu ga, au toso tu ga. So na gauna e sega na ka mai vale, so na gauna so na ka e qiritaki mai. Au sa sega ni priority vei au so na ka ni vuvale. Sa priority tu ga vei au na ka ni show. Priority tu ga vei au so na ka e lavaki mai na loma ni HQ. Ni vakavinavinakataki na Kalou. Baleta ni Kalou oqo e Kalou yalodina. Kalou oqo na Kalou dau veivakarautaki. O koya e takoso ga na gauna e via takoso kina vei keda. Ena yakavi ni siga nidai. Au via challenge-taka tu na bula. Kakua ni yalolailai. Toso tu ga. Baleta ni lakolako oqo ena qai lai cava ga ni gauna edaru sa kacivi kina vua na noda Turaga. Ena yakavi ni siga nikua. Vakalesuya vua na vakavinavinaka. Na rokovi na dokai me nona tu na Kalou. Ena yakavi. 2 Timothy 2:13. Paul was writing to Timothy, "Timothy, tell the congregation, if they are faithless, this God is still faithful because he cannot deny himself." Na wekaqu, iko dabe ena yakavi ni siga nikua. Levu beka na ka iko sotava, lailai beka nomu vakabauta. Vakabauta tiko na Kalou oqo, baleta sega ni dua na ka e dredre vua na nomu Kalou ena yakavi ni siga nikua. Kaya ko koya, au sa rawata na ka kece ga vukui Karisito, koya sa vakaukauwataki au ena yakavi ni siga nikua. Vakasausautaka sara na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Ni da kidavaka tiko na karua ni tuku ni yalo. Bula ni Radini Talatala Qase Mere Davetanivalu, cavutu mai na koro Natewa, Cakaudrove. Vakawati tiko vei Talatala Qase Emosi Davetanivalu, va tiko na luvedrau, cakacaka tiko va full time ena NCF, as Executive Manager Finance and Records. Rau veiqaravi tiko ena Cunningham Zone. Vakasausautaka mada na nona bula. Tukuna tiko na vinaka ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Praise the Lord. Psalms 46:1. God is our strength, always ready to help in times of trouble. Au taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na Kalou levu na Yalo Tabu. Vakavinavinakataka tale ga na nodrau bula na veiliutaki, Qase Levu kei Radini Qase Levu, dina ni rau se bera ni tiko. Au rokovi doka na Kalou ni rawa ni rau vakatara me mai duri tale ena yakavi vinaka ni siga nikua meu tukuna ga na vinaka kei na talei ni qarava na Kalou oqo. Au kila levu na gauna au sa tukuni yalotaka levu na veika lelevu e cakava na Kalou ki na neitou bula ni matavuvale. Veivakarautaki, praise the Lord. Au kila ni keirau full time vata kei Talatala Qase, resign mai o koya na nona cakacaka. Keirau Keirau sa mai full time ruarua tiko oqo. Ia keirau sarava, keirau raica tu ga vakaveiwatini na neitou bula ni matavuvale, ni sega vakadua ni dua na gauna na Kalou oqo me laivi keitou. Na gauna e sega kina na ka ko e takoso, ko e veivakarautaki ena yakavi vinaka ni siga nikua. Levu na gauna talatala qase e draiva ena tiko na motoka, veivakarautaki kina na Kalou. So na gauna e cici tiko me vaka ga wasea tiko talatala qase Taufa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na fuel level sa yacova mai na kena icavacava. Au qai dau vakavinavinakataka na Kalou ni Kalou oqo sa rui Kalou yalodina. Levu na gauna dau taro mai o koya vei au se tiko qori e dua na fuel. Kerea ni meu tautau kina vakalailai na motoka. Ia na Kalou oqo e sega vakadua ni, Kalou yalodina tu ga na Kalou oqo ena veisiga kece ga ni noda bula. Au rokova doka kina na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Levu na veika au vinakata meu tukuni yalotaka me vaka ni lekaleka tiko na gauna. Au na tukuni yalotaka ga e vica ga na ka ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakavinavinakataka na Kalou, kila na ni da vakavakarau tiko yani qo na Global Conference. Dau loma ni yabaki sa oti, a talatala qase sa vakaraitaka na loma ni zone me vakaraitaka kina o koya ni o ratou na talatala me ratou na cakacakataka ga na nodratou na tent ni worship centers. Amen. O koya na nona itavi na zone, na tent ni zone ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ia na yabaki sa oti, ena vula o Okosita, o September, kevaka au donu, se kena isau tu kina na gauna ya, na medium tent e 2000 na dola. Emeni. Sa toso mai na yabaki, sa mai cava na yabaki 2018, sa toso cake na sau ni tent to 2600. Amen. Ya na isau vou eratou sa biuta mai na tents and awnings. Ia au vakavinavinakataka na Kalou, mai vakaraitaka o koya vei au i vale, emeni. Au na noqu Vola Tabu e tiko oqo. Au sa vola sara dua na noqu tiki ni pepa na medium tent ni zone, kei na sota vica tale na veika e volai tiko. Emeni, ena prayer list. Au rokova doka kina na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Veigauna kece era dau lako tiko ena lesu sosomi ena HQ, me vaka niu qarava tiko na veika vakailavo. Veigauna kece au issue-taka kina na receipt, au dau vaka tiko na noqu qaqa ni masu, Turaga, vinaka vakalevu. Dua na siga au sa na issue-taka na receipt ni medium tent ni Cunningham Zone. Amen. Yeah, but this God has been faithful. Au qai vakavinavinakataka na Kalou, loma ni yabaki oqo, na vula o May, ena ikalima ni siga, sa yaco mai kina na sau ni tent, solia na liga i talatala qase, matai ni sosomi e yaco mai e $2000 hard cash. Praise the Lord. Ya na ka era ni cakava na Kalou. E kena siga ya, me kena siga tabu tiko, kena siga tarava, kena siga Moniti, e soli tale kina vei talatala qase e dua na $600 me complete-taki kina na medium tent ni zone e Cunningham. Au rokova doka kina na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua ena ka e cakava tiko o koya full time. Praise the Lord. Au rokova, vakavinavinakataka na Kalou, au dina ni talatala qase e tiko ena Mai TV, tiko na allocation e dau yaco tiko mai vei koya. Ia na veika kece ga oya, emeni, e lako tu ga me baleta ga na cakacaka ni Turaga. Me vaka au sa kaya oti ni so na gauna dau tukuni yalo, o keitou i vale keitou na qai dau cakacaka keitou, taki keitou, na keitou, na meitou, nodrau lako i vuli na gone, praise the Lord, keitou sarava tu ga kina na veivakarautaki na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Baleta ka dina ni vosa ni Kalou ena Jeremaia 17:7, ni kalougata ga na tamata e vakarau vei Jiova, e nuitaki Jiova ena yakavi vinaka ni siga nikua. Emeni. Au vakavinavinakataka tale na Kalou, kila, vica ga na siga sa qai oti qo, macawa sa oti qo, qo e dua na ka, it was a different experience altogether for me and my family. Dua na ka keitou lako curuma vakamatavuvale, vei au mada ga sa bau dredre sara ga. Ia au qai sarava kina na liga ni Kalou oqo, na veika e cakava o koya, o koya sa rui yalodina. Emeni. Siga Tusiti keitou tiko mai vale na bogi, sa yaco mai vei keirau dua na qiri, au receive-taka na qiri, dua na qiri yaco sara mai Korovou. Sa rauta tiko, it was after 11 PM in the night. Taro mai na marama qo, taro mai, dua beka na nomuni gone o Emosi e tiko i QVS? Au sa tukuna yani vei koya, io. E vakacava, e dua na leqa? Sa qai vakamacala mai o koya, keitou sa cici vei koya mai qo e valenibula i Korovou, e baleta ni e tauvimate Emosi na ketena. Au sa solia na talevoni vei talatala qase me rau veitalanoa kina nasi mai koronivuli e veikau tiko mai ena bogi oya. Rau sa veitalanoa, sa mani vakaraitaka mai ko na nasi qo ke rawa ni dua me gole sara ga ena bogi oya i Korovou. I mean, seeing the distance, sa bogi levu na vanua, qai kena ikarua na motoka na gauna ya e a leqaleqa, e sega ni yavala rawa baleta na kena batiri. Keirau sa veiciciyaki na neirau vakasama, emeni, na noqu vakanananu au sa vaka ga qo, Turaga, e sa veiyawaki na vanua, emeni. Na luvei keirau e davo tiko mai kea. Praise the Lord. Kemuni na qai raici koya. Sa oti na veitalanoa ya, sa veitara, veiqiriyaki o talatala qase, sa mani sega ni rawa na gole rawa ena bogi ni siga ya. Mani tovolea o koya me tarai talatala qase, talatala qase Ratawake. Emeni. Baleta ni voleka tiko yani kea, ke rawa ni tarai talatala qase Leone, de dua na vanua e kea, e taura talatala qase ni dau yadra tiko kina, just to go and see. Maisani in Korovou, baleta ni rau voleka yani sa bogi levu na vanua. Ia au qai vakavinavinakataka, au taura tale ga na vinaka qo, vakavinavinakataka na nodrau bula. Talatala qase Ratu Tawake na bogi ni siga ya. O koya na nona rogoca oti ga na qiri, keirau sega ni kila vata kei talatala qase ni o koya sa cici sobu. Sa qai lai qiri tale mai vei keirau ni sa tiko i valenibula. Emeni. Au vakavinavinakataka kina na Kalou na bula ni veikauwaitaki tiko na loma ni soqosoqo lotu na yakavi vinaka ni siga nikua. Na ivakavuvuli ga eda vulica mai vei rau na veiliutaki na yakavi vinaka ni siga nikua. Qai update tiko mai o koya, au vakavinavinakataka kina na mataka lailai ya, talatala ga sa saga na motoka me rawa ni cici sobu ga na mataka lailai ni Siga Tabu. Ena mataka lailai ni siga Vukelulu. Au rokovi doka kina na Kalou, au sa gole tiko mai, sega ni tao na noqu gole mai HQ na mataka lailai ni siga ya, au lako ga mai, mai caka ga na ka dodonu me caka. Mata ni yaloqu mai loma, au sa sema tiko ga vua na Kalou. Ia au vakavinavinakataka na Kalou, message rawa vei Aunty Vilisi, au taura tale ga na vinaka qo, vakavinavinakataka kina na bula ni Aunty Vilisi mai Wainibuka. Au message ga vei koya, au kerei koya ga, talatala qase, kevaka ga, kevaka kemuni voleka i Korovou, au kerea wale ga kerea ni qai lai rai tu mada ga, baleta ni neirau cauravou Junior e curu tiko, a cicivaki mai keri na bogi, baleta o talatala qase qai sasaga tiko yani qo me na lako yani mataka nikua. Au vakavinavinakataka na Kalou, rawa me keirau veitaratara, au qiri veivosaki vata kei Junior. Na gauna au vosa tiko yani kina, o koya sa sega ni sauma vinaka tiko mai na noqu vosa, baleta niu kila na bibi niu sa vakila na mosi e vakila tiko o koya. Emeni. Au qai vakavinavinakataka na Kalou, sa tarai rau talatala qase, sa tukuna o koya ni rau sa na cici sobu. Emeni. Au qai vakavinavinakataka na Kalou na just in time. Na gauna me tarai au mai kina o talatala qase ni sa kakua ni sa set na motoka. Sa qai tukuna vei koya, bau dua mada ga na fuel money tu qori. Au qai vakavinavinakataka na Kalou qo na nona yalodina. Ia na mataka lailai ni siga e rua na veiwatini, e rau lako yani, e rau bless-taki au e dua na $20. Au sa tukuna vei talatala qase, tiko ga qo e dua na 20 na dola mo drau mai kauta yani me lai tau kina nomudrau fuel mo drau cici sobu i Korovou. Ia vakavinavinakataka na Kalou, on their way to Korovou. Halfway tiko beka ga na nodrau lako, sa raica na message vei talatala qase Vilisi ni sa post tiko mai o koya va na comms vei au ni neirau Junior, o koya sa cicivaki mai, transfer from Korovou to CWM Hospital. Sa cicivaki koya tiko mai na ambulance. Sa tarai talatala qase, tukuna vei koya me rau kua ni qai cici sobu tale, rau se yaco tiko mai Nausori, me keitou sa na wawa ga i ke. Ia kila ga na Kalou na veika e tu, emeni. Na ilavo at that time, God knew. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, au qai vakavinavinakataka na Kalou. Rauta tiko na oti na 11, au sa message vei Global Director. Au kerei koya ga, kerea ga niu biubiu totolo i HQ meu gole i CWM baleti Junior. Emeni. Au qai vakavinavinakataka na nodrau bula ni veiliutaki, na bula ni loloma kei na dauveikauwaitaki. Praise the Lord. Sa biuta mai o koya vei au, o koya na ka meu cakava, tukuna mai o koya vei au, Aunty Mere, taura na ilavo qo, emeni. Taxi ga i ke i CWM lai waraki Junior, au vinakata me dua vei kemudrau ki talatala qase tiko mai kea ni bera ni yaco yani o koya. Ia au qai vakavinavinakataka na Kalou, tukuna mai o koya vei au, na ilavo qori vakayagataka mo volia kina na veika sara ga, the needful things for Junior. Amen. Au qai vakavinavinakataka Kalou, sa yaco yani i kea, au qai yaco yani sa tiko o ratou mai valenibula. Keirau sa lai veitalanoa, sa oti oya, caka na check vakavalenibula, ratou sa tukuna tiko o ratou that he needs to have an operation. Amen. Baleta na kisi e tiko vei koya e worse. Amen. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Oti mai kea keitou transfer cake va na children's ward. Mai kea, io, o koya o Junior sa tekivu nil by mouth tu mai Korovou, na nona curu mai na bogi ni Tusiti. Yaco mai kea sa lala na ketena, sa via kana. Keirau sa qai saga tiko vei talatala qase me keitou vakamacala vua na vuniwai ni vacava mada ga ke kana mada ga. Sa tukuna tiko o ratou ni sega ni rawa. Gauna keirau sa lai tiko kina i kea, na ka ga e tarai au vakalevu during the middle of the night, it was about after 11. Keirau sa waraka tiko na veika me baleta vei iratou na vuniwai, baleta na veisele. Au kidacala ni sa yaco mai e dua vei iratou na nasi, sa mai solia o koya na isulu me ra vakaisulutaki kina, getting ready for the surgery. Vei au mada ga na gauna ya sa bau dua dina na gauna e dredre, mosimosi vei au to see for you mo vakaisulutaka na luvemu, getting ready for that particular surgery. Eda sega ni kila whether it will come out well or not. Ia na noqu qaqa ni masu sa kaya tu, Turaga, na luvequ, koya na lako, koya na lesu tale mai. Au sa vaka na gauna keirau sa vakaisulu kina, au sega ni kila vei talatala qase, sa caka na veigaluvi. Sa vodo o koya va na trolley, amen. Keitou sa veirolotaki, keirau vata kei talatala qase, keirau sa lako. Rau na gone, ratou na vo ni gone, ratou sa vo tiko ga mai va na mocemoce vei Junior. Sa tukuni vei iratou, dou wawa tiko i ke, keirau sa na lako, keirau na lesu tale mai. Gauna keitou sa lako kina, there was a long corridor. Amen. Mo taubaletaka. Vei au na noqu taubale tu ya, au vaka ga vei au, au vinakata mada, Father, for us just to continue walking, me kakua ni lai cava na ilakolako qo, because I don't want my son to go into that surgery. Amen. Ia, but na Kalou e duatani na nona ituvatuva ena yakavi vinaka ni siga nikua. Gauna sa yaco yani kina i kea, keitou sa yaco lai, we waited for about few more minutes. Waraki tale tiko e rua e rau tiko i loma me rau sele oti. Ni bera ni qai ini yani o Junior. O Jack, keirau sa mani tukuna keirau wawa ena recovery. Keirau lai dadabe tiko ni kea vata kei Junior, dadabe tiko o koya, kau sa vosa tiko ga vei koya, vaqo luvequ vakaukauwa. Au tukuna vei koya niu sa lako masu tiko, tukuna mai o koya vei au, na, iko mo, kemudou ga mo dou masulaki au tiko mai. Au vaqo luvequ, kua ni leqa baleta o qase levu, a tira rau sa veimasulaki mai. And we rest assured that the surgery will go well. Amen. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ia au qai vakavinavinakataka na Kalou, sa gole o koya, 11:30 sa curu ina loma ni theatre. Voleka tiko na dua se oti tiko vakalailai na dua sa out tale mai o koya. Keirau sa qai lako tale ga, sa lako i vale, raici rau na lewe, vei keirau e lewe tiko mai vale. Keirau vata kei Job, keirau sa qai lesu me keirau lai raica se sa cava na macala. Gauna e out mai kina na doctor sa qai tukuna o koya vei keirau, vakamacala o koya ni o na luvemudrau o Emosi, o koya na gauna keitou qai se caka kina na veisele, na nona appendix sa rupture. But the thing is, dua ga na ka e kaya vei koya, o koya e vinaka na kacabote ya, it hasn't spread to the whole part of his organ. E dua ga na part lailai e se qai tekivu kina. Kevaka me a spread to the whole part of his organ, ke duatani na veitalanoa. Au rokova doka kina na Kalou, nona veimaroroi, nona veitaqomaki ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au vakavinavinakataka kina ni da vakaraitaka tiko na noda bula vua na Kalou. O koya veimaroroi ki na matavuvale, o koya veivakarautaki, o koya veisotavi ena yakavi vinaka ni siga nikua. O koya gona au taura tale na gauna vinaka qo meu vakavinavinakataka kina na veimasulaki vei rau na veiliutaki. Vaka kina vei so tale beka ga vei kemuni o ni na qai rogoca tiko i muri, au kila na qaqa ni masu e cabo vua na luvei keirau vei Junior, au rokova doka kina na Kalou. Ko na dau qaqarauni me nona tiko ga na Kalou levu oqo na lagilagi, cecere na rokovi, na dokai ena yakavi vinaka ni siga. Vakasausautaka vakalevu na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Tukuni yalo tiko vei keda o Radini Talatala-Qase, full time tiko ena ministry ena yakavi nikua. Cava e cakava na Kalou? Rau tisetaka ga me rau teitei ena tent. E veivakabulai na Kalou ki na luvedrau, e tama valenibula, veivakabulai na Kalou. Talatala-Qase Emosi, online tu ga. Haleluya, receive-taka tu ga na qiri, veimasulaki tu ga ena mai television. O Aunty Mary, e koya veiqaravi tu ga na headquarter vata executive manager. Cava e cakava na Kalou? Na Kalou veivakarautaki. Na ka erau tisetaka, na ka erau gadreva, na ka erau vinakata, Kalou veivakarautaki kei na nodrau bula, kei na nodrau matavuvale. Tauvimate na luvedrau. Haleluya. Kalou veivakabulai. Baleta o koya o Jiova Rafa, o koya veivakabulai. O koya o Jiova Jaire, o koya dau veivakarautaki ena yakavi vinaka nikua. Cava e dredre ki vei iko ena yakavi ni siga nidai? Na Kalou e rawata. Na Kalou e rawa ni vakacokona ena yakavi vinaka nikua. Kaya vei keda, Luke 1:37. Sega ni dua na ka dredre ki vua na nodaru Kalou ena yakavi vinaka ni siga nidai. Lululu sara vei koya tiko e sa gui, sa matau tiko vei koya. Nodaru Kalou e rawata, sega ni dua na ka dredre vei koya ena yakavi vinaka nikua. Vakacabocabo sara na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nidai. Ni kena kidavaka tiko na ikatolu ni tukuni yalo. O tou tale tu ga ni tukuni yalo vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Talatala-Qase Siliasa Lautayawa. Cavutu mai na koro ko Natokalau, Matuku, mai na yasana ko Lau. Vakawati tiko vei Radini Talatala-Qase Sainia Lautayawa. E va tiko na luvedrau, dua na goneyalewa, tolu tiko na cauravou. Cakacaka tiko vaka head of campus ena Technical College of Fiji, ena Vanua Levu Area Campus. E veiqaravi tiko ena Labasa 1 Zone. E cakacaka tale tu ga ka veiqaravi tiko vaka regional coordinator ena Labasa region. Vica vata ni lamu, vica vata na dua ena yakavi nikua. Au laveta, au rokova na Kalou ena vuku ni yakavi talei edaidai, na veika lelevu e vuqa e cakava tiko ko koya ki na noqu bula kei na noqu vuvale. Kaya ko Emosi, e rau lako vata li e rau, rau sega ni yalo vata. Au vakavinavinakataka na Kalou na nona veituberi kei na nona veivakasaulagilagitaki. Noqu bula mo rawa ni tiko kina, mo rawa ni mai lewena tu na isoqosoqo lotu vinaka oqo. Soqosoqo lotu ni gauna oqo e veikacivi tiko kina na Kalou. Au vakavinavinakataka na Kalou. Kevaka sega ni vakaio o lomalagi, au kaya sega ni macala se sa tu i vei nikua. Au mai vakavinavinakataka tale ga na bula ni veiliutaki. Dina ni rau sa yali tiko beka nikua. Au vakavinavinakataka na Kalou na veika e biuta na Kalou ki na mata ni yalodrau. Kei na wasei vakadodonu e Viti na vosa ni Kalou. Bau rawa tu kina ni vakabulai na noqu bula kei na noqu vuvale. Me rawa ni keitou na rawata na bula ena vuku ni nona veikacivi na Kalou. Au bula mai na dua na vuvale sega ni taucoko, dua na vuvale e kusurasura, dua na vuvale sega ni vinaka. Keitou tagane kecekece, levu na gauna vakatovolei tu ga na bula, levu na gauna e basika na veivosaki sega ni vinaka. Ia au laveta na Kalou na ka e cakava vei au, me rawa ni curu mai qo i loma qo, me rawa ni qai vakavuna na noqu vinaka. Baleta e kaya tiko na iVola Tabu, e kaya na daunisame, ni noqu vinaka sa tu duadua ga mai vua na Kalou. Emeni. Koya au laveta, au rokova kina na vuvale vakaveiliutaki, na nodratou bula na isolisoli, na nodratou bula na makumudrau. Veika eratou cakava me rawa ni vakavinakataki kina na noqu bula. Mo rawa ni mai tukuni yalo nikua vakaitalatala qase ni New Methodist, veiqaravi ni New Methodist, talatala qase ni Jisu, ena lotu e veiqaravi kina na Kalou. Au laveta rokova na Kalou ki na bula ni vuvale. Au vakavinavinakataka tale ga na bula nei Radini talatala qase. Ratou login tiko beka mai na Bethel Primary School mai Labasa. Vinaka vakalevu na dau tokona na noqu bula. Ena vuku ni kaci ni Turaga, kaciva kina na Turaga na noqu bula kei na bula ni vuvale, ena vuku ni kena tokoni na veiliutaki ena vakalesu yalo vei Jisu. Au vakavinavinakataka, so na mai veiqaravi kina na Labasa 1. Aleluya, ratou na login tiko mai na yakavi vinaka nikua. Au sa laveta rokova ga na Kalou. Emeni. Baleta na cava? O Labasa 1 na sega ni via mai spectator ena neitou na lako mai na Global Conference this year. We want to come and enjoy. We want to come and rock the stadium. Amen. In Jesus' name. Hallelujah. Na ka e rawa ni cakava na Kalou ki na noqu bula. Au sega ni tamata vinaka, au sa kaya oti. Ia au vakavinavinakataka na Kalou. Matai ni noqu, ni kau na tukuni yalotaka nikua, na bula ga ni vakarorogo kei na bula ni talairawarawa. Vei au e rua na ka qo e sega ni tu vei au. Emeni. Baleta au tamata tokatoka, au tamata viavialevu, au tamata qaciqacia, murimuri lomana. Na gauna au sa yaco mai kina e loma qo, sa qai mai vakavulici kina na bula ni talairawarawa kei na vakarorogo. Yabaki sa oti, yaco tiko so na veitosoyaki na loma ni veiqaravi mai na Vualiku. Emeni. Mani rau bibi mai rau talatala qase Caucau, sa lala tu ena nona domotuki. Aleluya. Bose ni HQ mai Nadi, au sa bole ga me keitou lai veivuke mai na domotuki. Emeni. Na domotuki e yawa. Hallelujah. One and a half drive ki na vanua e tiko kina na matai ni koro. Qai another 1 hour me lako yani Rauriko. Qai another 1 hour tale mo lako i lagi. Na vanua koya sa tiko kina na New Methodist na gauna oqo. Ia au laveta, rokova na Kalou, veiwekani, baleta ni da talairawarawa tiko ki na ka e rau biuta mai na veiliutaki, na Kalou qai vakayaco ka ki na vanua ni veiqaravi. Hallelujah. Au overseer tiko na tolu na zone, au mani overseer mai Wairiki, au overseer Labasa 3, au sa laveta ga na Kalou. Baleta na ka kecekece sara keirau lako curuma vakaveiwatini, keirau sega ni raica ni dua na ka e tao, keirau raica tiko ga ni kaya tiko na iVola Tabu, sega ni lekaleka rawa na liga i Jiova me ia tiko na veivakabulai, sega ni dudu na ka ni dela. Levu na gauna keda vakaulubale na ka keda cakava. Ia na Kalou e kila tiko na veika lelevu e vuqa keda lako curuma tiko, baleta na bula e nona na Kalou. Hallelujah. Na vanua keitou, na vanua ko na domotuki sega ni vanua rawarawa, iko cabe siro, batabata ni vanua. Emeni. Na vale e sega ni vinaka, na itikotiko e sega ni vinaka. Iko lai moce, iko lai gunu, iko sisili wai. Hallelujah. Au sa laveta, rokova na Kalou. Kila e dua na ka levu e cakava na Kalou e Labasa 1, na Kalou e kauta sara tiko na vuvale me ra lesu, me ra lai New Methodist. Ni ko Labasa 1 sa over 100 plus. Emeni. Au laveta, rokova kina na Kalou. Kena ibalebale, e dina tiko na ka ratou vakaturaga, ni tiko na bula ni talairawarawa, ena vakayaco ka na Kalou ki na vanua ni veiqaravi. Au via challenge kina na bula iko vakarorogo. Ke o se vakilakila tiko, sister, brother, mi talaivi. Sega ni kena vanua oqo, na kena vanua oqo ni nomu mai vakarorogo talairawarawa, me rawa ni vakayaco ka mada na Kalou ki na vanua ni veiqaravi. Emeni. Hallelujah. Ia au sa laveta, rokova ga kina na Kalou. Kena ikarua, ni yaga na soli ka, e dina na soli ka ki na cakacaka ni Turaga. Emeni. Hallelujah. Vica na yabaki sa oti, lako mai na Mai TV. Hallelujah. Tiko na airtime keitou slot. Hallelujah. Au sa mani bolea me dua na neitou airtime slot. Na imatai ni gauna e biu mai kina ni 240, oti ni so na vula e lima na macawa. So tale na vula e va ga na macawa. So we make a decision. So we just give 300 rather than give two for 40, then the next month that was for three, for five weeks, we give 300. Na gauna keirau sa cakava kina ena veika eso keirau cakava tiko, keirau sarava tiko na ka e cakava na Kalou. Kena ikarua, na gauna keirau lai overseer yani kina na veiyasana keirau overseer kina, na Mai TV Blueprint e tu sara tu i muri. Emeni. Vaka keirau overseer ni December, na Mai TV me saumi se tu sara tu mai na June. Hallelujah. Na ka ga au sa qai cakava, au challenge-taka ga na zone. Era kila tiko o Labasa, kevaka ratou login tiko mai nikua. Emeni. Hallelujah. Au sa qai challenge-taka ga na zone, au kaya, na imatai ni ikarua ni vula, na vuvale vakaitalatala qase Talewa. Emeni. Ratou sa qai raica mai na ka, na otioti ni vula me yaco sara. Ni keitou lai yacova na yabaki sa oti, ni mai vakarau vakacavari tiko na yabaki sa oti, tekivu na yabaki qo. Na zone kecekece au overseer-taka, sa ratou yacova mai na vula e dodonu me ratou sosomi tiko kina na 100 na dola. Kila, levu na gauna keda yalolailai, keda sega ni raica na ka e rawa ni cakava na Kalou. Emeni. Keda raica tiko ga na ka e tiko na nomu taga. Emeni. Qai yabaki qo, sa qai vica na yabaki ni noqu lai veiqaravi, au lako na 2014 ki Vanua Levu. Qai 2016 sa au sainitaka na kontaraki ni tolu na yabaki. Qai 2017 sa lako tale e dua na kontaraki, reapply. Emeni. Au sega ni kauaitaka na noqu kontaraki. Au kauaitaka tiko ga me caka mada ga na loma ni Kalou. Me dau vakabauta sara mai na vu ni yaloqu na noqu tiko mai Vanua Levu ena nona veikacini na Kalou. Aleluya. Ena vuku ni veika eso rau vinakata na veiliutaki me lai caka, me kena tuberi na bula, na bula me vakalesui vei Jisu. Emeni. Kila na cava qai cakava na matanitu? Ratou sa qai delaytaka, ratou sa qai tosoya, ratou sa qai tosoya. Sa qai yabaki tale qo, kena tale vei au, reapply tale mai. Emeni. Sa vaka keitou qito hi tiko, lululu vei ka tiko samu, kei ka vei koya, keitou qito hi. Emeni. Au laveta, au rokova tiko ga kina. Kila, levu na gauna keda vakabekataka na ka iko cakava tiko ki na nona matanitu, iko kaya kina, iko na kaya tiko ga e lomamu, au vaka vei au sa vakalesui gauna, au vaka vei au sa vakalesui lavo. Kua sara ni ko kaya na wekamu. Nanuma tiko na cakacaka qo, na cakacaka iko na vakavuai kina na nomu bula kei na nomu bula ni vuvale. Kila na cava e yabaki qo? E yabaki qo e dua na farm e volitaki tiko. Volitaki tiko na 70,000. Emeni. Na farm qo sa noqu tu nikua. Na farm qo e saumi koya ga vakataki koya. Au sega ni musumusu kina. Emeni. Au bolea ga e dua na bulumakau na youth festival ka caka ena December. Au yalodina tiko ga ena saumi ni Mai TV. Hallelujah. Radini e nona tiko ga na Mai TV blueprint ni Labasa dua. Emeni. O koya ga sa bolea, sa nona tiko ga. Emeni. Na neirau Mission Sunday, na soqo kecekece keirau sa yalo vata kina, me na kakua ni less than 1,000. Hallelujah. Mai na noda taucoko, o Labasa dua ga e 1,000 tiko. Emeni. Io, au laveta na Kalou, na neirau dina ya, na Kalou mai raica na yasana qo. Kila e vica na yabaki au sosomi kina, e lima ga na yabaki au na sosomi kina, vaka ga na saumi lori. O cei rawa ni cakava ya? Na Kalou e raica tiko na nomu yalodina. Na Kalou e raica tiko na veika e baleti iko. Na Kalou e kila tiko na ka mo cakava. Kila, levu na gauna keda dau yalolailai. Levu na gauna keda dau sega ni muria na vosa. Emeni. Na gauna ga qai kaya kina na tamata qaqa ni Kalou, na vision me vakarautaka na blueprint. Au sa sega tale ni waraka, au sa cakacakataki au ki na ka me baleta na blueprint. Na gauna qo Labasa dua sa 100% tu na nona blueprint. Emeni. Hallelujah. Ia sa au laveta, au rokova na Kalou baleta levu na gauna au dau sega ni dau tamata vinaka toka. Ra dau kaya mai na italatala qase qo, kaya sega, dou sauma. Dou sauma na kena mai kau yani. Emeni. Dou na sauma tale ga na kena ca na neitou iyaya. Emeni. Hallelujah. Baleta cava? Me ra vakila tiko kina o ira, ira na talaidredre tiko, qo gona na ka ena yaco tiko. Ena yaco tu ga na dredre, ena basika tu ga na drava, ena basika tu ga na sega ni dua na ka. Ia au laveta, au rokova na Kalou nikua Suva, au laveta, au rokova na Kalou nikua veiwekani. Baleta na Kalou e kila tiko na mata ni yalomu. Na Kalou e kila tiko na ka ko cakava me rawa ni vakabulai kina na yalo me lesu ki vei Jisu. Au sa vakavinavinakataka na Kalou, kila na ka e cakava tiko na Kalou. Gauna mada ga qo sa veimacawa keitou tiko i Katonivere, na yaloqu sa lako tu ga yani. Nanoa keitou qai tiko i Katonivere, dua na radini turaga ni valu tiko qo mai na qolo na nodratou ta. Sa kauti na nodrau gone lailai yani, o rau lai tu AOG, sa lako yani me rau lai masulaki, haleluya, me lai cabori na luvedrau. O cei rawa ni cakava ya? Rawa ni cakava na Kalou. Emeni. Haleluya. Kila, levu na gauna keda dau vakabekataka na ka rawa ni cakava na Kalou. Gauna qo sa gauna vinaka, veiwekani, keda sega mada ga, keda qai cakacakataki keda na ka rawa ni cakava na Kalou. Emeni. Au mau tinia ga nikua, na noqu lako mada ga mai qo, au laveta, au rokova na Kalou. Keitou tini na lotu nanoa. Nanoa au sa vakadreti ira sara vakavinaka na qase ni lotu kei na italatala, au sa kaya vei ira, kevaka keda na vaka tiko qo, keda me sa vakaliku yani. Emeni, haleluya. Ra vakatoro sese mai marama. Baleta cava? Ira sa soli taxi mai tauni qo na marama e Labasa dua. Kedatou na turaga tou vakavinivo yani, tou vakaliku yani. Haleluya, baleta cava? Kedatou sega ni rawata na ka kedatou dodonu me datou cakava. Eratou na dredre qo Labasa dua. Era kau kaya vei iratou nanoa. Sa bera niu vodo mai, au qai, keirau pasi mai kei na tini talatala qase. Au qai qirita na kabani ni waqa ko dau biubiu tiko mai na sigalevu. Kemuni ni kila ni sa lako tiko mai na basi na waqa ya. Qai ratou kaya, keitou sa biubiu oti na 11 na kaloko. Keirau veitalanoa tiko kei na tamata qaqa ni Kalou, kerei koya, au rawa ni tiko yani na Moniti me baleta e dua na program au vinakata ko koya me interviewtaki kina na noqu bula ena vuku ni ka e yaco tiko na veikoronivuli ena nodra vosavosa ca na gone. Ia au laveta, au rokova na Kalou. Keirau sa pasi ga, au sa kaya sara ga vei ira na tini talatala qase, dua mada na noqu masu. Au qai vakananuma tu ga, Turaga, kevaka kemuni kaciva dina na noqu qase levu, iko sega ni rawa ni vaqo, au sega ni rawa ni vaqo. Kila, levu na gauna keda dau vakabekataka ni kacivi na nodra bula. Emeni. Kila, dua na ka levu qai cakava na Kalou na siga, na yakavi tiko ga nanoa, siga levu nanoa. Au yaco yani na noqu quarters i cake, na dua na vale toka e ra, dua na turaga ni Idia, na nodratou qele ga ratou tiko kina. Au raica ga na lori lolo e kele tu kina, na Yalo Tabu e vakauqeti au, qiriti iratou, o ratou lako sobu ina boy. Au qiri yani, au kaya, "Aunty, whose vehicle is that one?" Kaya vei au, "Aunty, oh, this vehicle from Suva, they about to leave now." Au kaya vei iratou, Kerei koya me solia mada ga vei au 5 na miniti meu veisau, au na via lako tale tu ga i Suva. Emeni. Haleluya. Au sa berata tu na basi. Na Kalou e kila tiko na ka keda cakava. Au qai, gauna au sa vodo kina na loma ni lori, veiwekani, au sa laveta, au rokova ga na Kalou. Kila, levu na gauna ni da lesi me da lako kina dua na vanua me da lai vakaitavi kina, keda vakaulubale. Bogi ni macawa sa oti, na gauna sa tekivu kina gauna drodro, baleta ni program roll tiko Radini, vakaulubale koya tale. Tamata sara vakaulubale. Au kaya vei Radini, kaya vei ira, tune in live tiko na program ni Hub of Hope na gauna e kaya kina o qase levu. Raici tale qase John Verivalu. O koya e bibi mai na mena, Korovou, Korovou ki Tavua. Haleluya. Kevaka e vakaulubale tiko Savusavu kei Labasa, ira sega ni New Methodist. Kila, au via taleitaka kina na noda bula. Kevaka iko vakaulubale tiko, iko dabe tiko nikua, iko sega ni New Methodist. Emeni. Haleluya. Io, au via taleitaka kina na noda bula nikua. Na gauna oqo, kevaka e dua na ka mo cakava, cakava na loma ni Kalou e kacivi rau kina na veiliutaki. Me da rawa ni raica kina na ka lelevu e vuqa e cakava na Kalou ki na bula, kei na bula ni veiqaravi. Emeni. Na Kalou e rawa ni cakava, baleta o koya e rawata na ka kece ga. Au dau raica tiko na nodra bula na veiliutaki. Nikua keirau dabe tiko kei qase levu, kaya tiko vei koya, dua na ka na neimami mistaka na nomudrau bula, baleta keimami sega ni vakamuri kemudrau. Keimami duatani tu ga na ka keimami cakava. Keimami lawaki ca, keimami sega ni dina ena vuku ni veitalanoa kei kemudrau. Haleluya. Au mai kaya tiko vei koya, na gauna au raica tiko kina na nomudrau vuvale, keirau mada ga vakaveiwatini, keirau dau raica toka na ka kemudrau cakava. Haleluya. Na gauna oqo e fomu 7 tiko dua na luvei keirau. Emeni. Ni rau ulumatua na gone yalewa. Koya sa va driving license oti. Emeni. Au raica na ka rau cakava na veiliutaki. Au kaya, Turaga, kevaka ko ni sa cakava vei rau, kemuni tale ga ko ni rawa ni cakava vei au. Emeni. Au laveta, au rokova kina na Kalou, baleta na cava? E a na ka au raica, au sarava na loma ni ilakolako. Vei o iko. Au via taleitaka kina na bula nikua. De dua e duatani na ka iko raica, duatani na ka au raica. De dua e duatani na ka au cakava, duatani na ka au cakava. Haleluya. Ia na tukuni yalo nikua, na via taleitaka kina na bula. Kevaka sa rawa ni cakava na Kalou e Labasa dua na vanua o veiqaravi tiko kina. Vei na so ni ko veiqaravi tiko kina. Toka ni vakaitalatala qase, dabe na saqa matau. Vakacava na nomu job? Emeni. Haleluya. Au sa kaya tu ga na zone au veiqaravi kina. Au na sega vakadua ni na kauta na zone qo me keitou na lai dabe tiko na pavilion. Haleluya. Keitou na lako na global conference. We are go there to rock the stadium. Haleluya. Declare the name of Jesus. Likewise with you are sitting here. I want to challenge your life. Qarava mada vakavinaka na Kalou ko qarava. Nodrau Kalou na noda qase levu kei na noda radini qase levu kei na nodrau vuvale. Ko na sarava, ko na raica na sau lagilagi kei na vinaka e tu duadua ga vua na Kalou. Vakalesuya na nona lagilagi na Kalou, na nona cakava na Kalou ena yakavi vinaka. Kaya vei keda na iVola Tabu, Filipai 4:13, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Jisu Karisito, koya sa vakaukauwataki keda ena yakavi ni siga nikua. Na wekaqu, de dua e sega ni rawa tiko beka, o koya e sega ni rawa. Na Kalou e rawata, kevaka tiko na Kalou e rawata, iko na rawata na ka kece ga, me vaka na tukuni yalo ni talatala qase ena yakavi ni siga nikua. Kaya vei keda Luke 1:37. Nothing is impossible with this God. Hallelujah. Vakasausautaka sara na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Taumada ni na vakasausautaka tiko na Kalou, au duri ena yakavi ni siga nikua meu kidavaka na bula vakaveiliutaki ena yakavi ni siga nikua. Qase levu Sir Aunty Rai, Global Director. Ena vukudra na italatala qase, vukudra na ministry ena yakavi ni siga nikua, nodra bula ra dabe ena yakavi ni siga nikua. Au duri meu gusudra, meu kidavaka na nomudrau bula ena yakavi ni siga nikua. Keimami nuitaka dua tale na siga Moniti vinaka, keimami mai vakatawani kina, me rawa ni keimami lai veiqaravi vinaka na vanua kemuni sa biuti keimami kina, me keimami lai veiqaravi kina ena yakavi ni siga nikua. Soqosoqo lotu, dua mada na vakasausau, vakasausautaka na Kalou. Haleluya, ni da kidavaka tiko na nodrau bula ena yakavi ni siga nikua. Duri sara mada kei au ena yakavi ni siga nikua. Au na sureti iratou matasere me dua mada na sere ni vakavinavinaka. Haleluya. You set the condition. Haleluya. Revelation will come to understand this. Haleluya. for His anointing, His revelation knowledge, Holy Spirit to speak to us. Vakaduatani vei keda.